кхеллинар хьо, Везан Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо, Везан Даьла. Ай, дӀа хета, Везан Даьла. Ай, дӀа камаьршо, Везан Даьла. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Бусалба дина Даьла тешар дӀадаьнначул тӀехьагӀа керттера дар да-кх ламаз. Тахан вай программа хургья ламазах хоттадаь. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав Магасера имам Мержой Адам. Адам, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. اللهم آمين. Адам, вай ламаз хьоаде долча хана керттера ламаз дозал дийцача тӀехьагӀа, масала, ламаз хьо дӀадехка оттача хана нигат хила деза-кх. ТӀаккха цхьацца болча наха хоатт из нигат дег чу хилча кхоачам бий, меттаца хьаала доагӀий из аьнна. ХӀанз хьалхара хаттар дар-кх из, ламаза нигат дар дегаца хила доагӀий, меттаца хьааьлча дег чу хиннадац аьнна, кхоачам хулаш моттиг йий аьнна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, массарашна. Нийят вай хьоахадича, эггара хьалха нийят яхар фу яхар да, цун таӀриф а да-кх вай, мишта да аьлча: قصد الشيء, хӀама лар да из. ХӀама хьаде лар да-кх из. ТӀаккха вай ШафиӀий мазхӀабагахьа مقترنا بأجزاء أفعاله, цу белхий ажзаашца, доакъашца хоттаденна долаш, хьалар да-кх из, ومحلها, цун моттиг малагӀа да йоах цо, القلب, дог да. Нийята моттиг дог да. Цун далил малагӀа да аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча хьадисагахьа аьннад-кх: إنما الأعمال بالنيات. Вай Ӏамалаш нийяташца да, нийяташка хьежжа да. ТӀаккха малагӀа саг Ӏибадат де воаллаш хилча, малагӀа Далла гарга водаш ба болх из бе воаллаш хилча, цунгахьа нийят хилар декхар оттаду Ӏаламнаха. ТӀаккха вай аьлар, цу нийята моттиг дог да. Дег чу хила деза из нийят. Амма бакъда шоллагӀа отташ долаш дола хаттар: багахьа да из нийят дӀаалар, цун хьукам мишта да аьнна аьлча, вай ШафиӀий мазхӀаба теркам лаьцачул тӀехьагӀа мустахьаб, дика долча белхах болх ба из. Меттаца из дӀаалар. Меттаца дӀаоалаш дола хӀама ший нийят дац. Меттаца Ӏа дӀаоалаш дола хӀама хьа дег чу долаш дола хӀама чӀоагӀдеш. Дег чу долаш дола хӀама, цу хӀаман тӀа хьо соцавеш, хьа уйла цу хӀаман тӀа соцаеш долча белхаех болх ба из. Цу дег чу долаш долча хӀаман тӀа гӀо деш долча белхаех болх ба из. ТӀаккха вай Ӏаламнаха цунгахьа боккха тохкам баь, Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, цо хьажолгахьа хьалхадоаккхача хана цхьан кхалсагахьа къоле а, АллахӀ аьнна дешаш дале а, е кхыдолаш дола хьадисаш дале а, е ший, вай дина бокъонаш а да-кх вай, фикъхӀа бокъонаш теркам лаьца, из багахьа дани из нийят дӀаалар тожалагӀа долча белхаех болх ба из аьннад. Из аьнна ШафиӀий мазхӀабахьа болча Ӏаламнах ба, из аьнна Хьанбалий мазхӀабахьа болча Ӏаламнах ба. ТӀаккха из хилафул-авла, масала, Малик мазхӀабахьа аьнна болаш болча наха да, тожалагӀа долчун духьал дар да-кх из аьнна, цар из хьоахадаьча метте, тӀаккха йоах цар цу метте, нагахьа санна саг цхьа кӀезига кегалуш вале, саг васвасаца зувш вале, тӀаккха из дика да шоана аьнна, аьннад цар. Дика да шоана из, аьннад цар. Из бахьан долаш, лоа тӀехьара долаш дола дош мишта хургда вай укх хаттарагахьа? Нийят дег чу деш да. Дег чу. Дег чу из дича кхоачам болаш да. Бакъда баганца, багенца, из Ӏа дег чу яхаш долаш дола хӀама чӀоагӀдар тожалагӀа да хьона, дикагӀа да хьона. Дас хьа, Адам, баркал. Адам, хӀанз ламаз эггара керттера рукн, хӀама дагадоацаш хӀама да-кх ламаз бисмал. ТӀаккха дукха моттиг нийсву-кх хье воккха саг, кегийча нахага-м кӀезига нийсву из мехкашкахьа, из ламаз бисмал цӀена Ӏодешара кӀезига кӀоадо еш. ХӀанз цӀена дешар мел сутара болх ба из ламаз бисмал? Из хьоахадий вай? Суратуль-Фатихьат ламазгахьа дешар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьнна дош да-кх: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Ламаз дац шун, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Суратуль-Фатихьат вайнаьха метташка лелаш да-кх ламаз бисмал дийша воацача волча сага цу ламазагахь. ТӀаккха цу ламаз бисмал дешаргахьа ший-ший бехкамаш да. Ший-ший лораде дезаш дола белхаш ба цунгахь. Хьалхардар, малагӀдар да вай хьоахадергдар. Из ламаз бисмал дешар хьа хаззал боараме хила деза. Юкъара хазар долаш вола саг, къора воацаш, цун ший дегӀа хьа хаззал боараме оаз араяла еза. Эггара лораде дезаш долча белхах болх из ба. Дагахь цо из дийшачул тӀехьагӀа из кхоачаш дац. Е цунах цхьа дакъа цо дагахь дийшача, хьа ца хаззал боараме дийшача, из кхоачаш болаш дац. Цо ламаз бисмал дешар хул из. ТӀаккха из шийна хьа хаззал боараме вай аьлча, фу яхар да цунах ловш дар? Из ший, из боарам мара бац Ӏа лорабе безар, хьона хьайна из хьа хаза деце. Фу яхар да из? Масала, саг кӀора ва. ХӀама хьахазац цунна. Цу боарамел цо дийшад, ший цун дегӀа хьахаза деце, ламаз бисмал дешар хул цун. Е, масала, гӀар йолча метте нийсвеннав из. Дика гонахьа долаш дола хӀама хьа ца хозача метте нийсвеннав из. ТӀаккха цо из боарам лорабичахьа, цу боараме цо хӀама лорадичахьа, дӀахо, цо, геттара чӀоагӀа детташ, шийна хьахазийта гӀерта дезаш вац. Шийна чӀоагӀа детташ хьахаза дезаш вац из, цу ший дегӀа хьахаза болаш бола из боарам цо хьалаьце, иштта Суратуль-Фатихьа дешар да из. Суратуль-Фатихьа дешар да из. ТӀаккха масса долаш дола цун алапаш иштта хьахоза-хозаш болх моттиг лорае еза цу саго. ДӀахо долча нах цунгахьа долаш дола бехкамаш да-кх, тхьовра Ӏа ма аллара, из ламаз бисмал, Суратуль-Фатихьа цӀена дешар. Цу цӀена дешаргахьа цо теркам лаца деза таждидаташ. ШолгӀа даьккха йолаш йола моттигаш. ШолгӀа даьккха йолаш йола моттигаш йоах цу метте. «Ийяка», масала, долча метте. Я шолгӀа даьккха да. «Ихдина ссира», аьнна долча метте, «ихдина ссиратал», аьнна долча метте, сод шолгӀа даьккха да. ТӀаккха уж шолгӀа даьккха моттигаш чӀоагӀа теркам лаца деза цо, хӀана аьлча шолгӀа даьккха йолаш йола моттиг ши алап да уж. Ӏа шолгӀа ца йоаккхаш, из йитачул тӀехьагӀа цхьа алап кӀалдут Ӏа. ТӀаккха иштта теркам лаца дезаш долча белхаех болх ба цӀена алапаш дӀаала дезар. ХӀана аьлча, цхьацца долаш дола хӀама Ӏа хийцачул тӀехьагӀа, цхьаболча Ӏаламнаха геттара шога дувц из. Из алап Ӏа махраж а да-кх вай цун, из алап арайоалаш йола моттиг кхыча тайпара Ӏа из араяьккхача, ламаз бисмал хургдац яхаш дувцаш Ӏаламнах ба. Из моттиг геттара шога дувцаш моттиг хьоахаю жайнашка. ТӀаккха из алапаш ший доагӀача меттера дӀаоалаш а, цӀена уж дӀаала гӀерташ а моттиг е еза саго. ЦӀена ший ламаз бисмал хургдолаш. ХӀана аьлча из ламаз бисмал, Суратуль-Фатихьа, цун дизза хинначул тӀехьагӀа мара ракаӀат кхоачаш хулац цун, ракаӀат кхоачаш хинначул тӀехьагӀа мара ламаз кхоачаш хулац. Цига денз цхьа тхьовра заман вай даьша, вай боккхийча наха из хӀама Ӏомаде моттигаш кӀезига хиларах, шоай аьттув болча тайпарах къа а хьегаш, шоай дин чӀоагӀа боча лорадеш, шоай дин чӀоагӀа хьамсара долаш, иштта леладаьд из. Амма тахан аьттонаш кӀезига хувцаденнад вайна, аьттонаш хувцадалар фуд? Таджвидаца, цӀена Къуръан деша хьо Ӏомавеш дукха моттигаш я, дукха Ӏаламнах ба, дукха ховш нах ба. ТӀаккха цамуча нахаца шоай Суратуль-Фатихьа цӀендар, ламаз бисмал цӀендар дехардар-кх вай. ХӀана аьлча, маӀан хувцаш дола гӀалатло цу ламаз бисмалагахь дича, из дешар лоархӀаш дац. МаӀан хувцаш долаш. Амма маӀан ца хувцаш долаш, кӀезига долаш дола гӀалатло, ну, из ламаз бисмал дешар дохадеш дац. Цхьаькха а цунгахь хьоахаде цхьа бехкам ба-кх, цхьаболча наха лора ца беш. Из ламаз бисмал, Суратуль-Фатихьа, ура латташ деш дезаш ва хьо из. بسم الله الرحمن الرحيم. ДӀаволавенна, ولا الضالين аьнна тӀехьара из чакхдаллалца. ТӀаккха ура латташ деш дезаш ва хьо. Ура латташ деш дезаш. Нагахь санна цунах цхьа дакъа Ӏа дехьадоаккхе, мишта масал доаладергда-кх аз хӀанз, зувш дола хӀама да-кх из, цхьаболча адамашта юкъе дӀа, жамаӀатагахь латташ бале, е шоаш сиха баларца дале, шоаш ламаз бисмал дӀадийша ца боалаш Ӏоберзаш рукуӀе. РукуӀе бо. РукуӀе Ӏоберзе, из тӀеххьара оалаш дола дешаш рукуӀегахь Ӏоберза болаш оал цар. ТӀаккха фу хул цунна аьлча, из ламаз бисмал деррига ура латташ дийша хулац цар, из ламаз бисмал эшам болаш хул, Из эшам болаш хинначул тӀехьагӀа ракаӀат кхоачаш хулац, ракаӀат хьакхоачаш ца хилча ламаз кхоачаш дац. Из хӀама чӀоагӀа лораде дар вай. Из ламаз бисмилла хьа дӀадехкар хьо ура латташ хила веза. Ламаз бисмилла дешар хила деза, хьа из кхоачаш хинначул тӀехьагӀа мара хьо Ӏо ца верзар. Из моттиг хӀанз Ӏа ювцача моттига геттара дукха нийсхо моттигаш я. Да, раьза хила, Адам, баркал. Адам, тӀаккха ламаз хӀанз, цхьа юкъе ламаза цхьацца дукха хаттараш да аз оттадаьраш, дӀахо дӀайолча программашка хьо е ламаза цхьа хӀама хьоахадергда вай. ТӀаккха хӀанз керттера йолаш я-кх ламаз дийша, ламаз даьча ваьннача тӀехьа еша йола Аятул-Курси ламаз, тасбихь оал цох. ХӀанз тасбихь ешар мел болаш да ламаз даь ваьнначул тӀехьа цу сахьте? Из хьоахаде вай. Ламаз даь, вай йисте даьнначул тӀехьагӀа тасбихь ешар. Цунгахь дукха азкараш йоах Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم. Дукха азкараш йоах. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام, алар. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, алар. Иштта дукха цунгахь хьадисаш доах, дукха азкараш йоах. Къаьстта вайнаха леларгахьа дукха лелаеш йола азкараш я-кх Аятул-Курси ешари, цун тӀехьа 33-за سبحان الله алар, الحمد لله алар, الله أكبر алар, из бӀаьла йолча тасбихьаца чакхъяккхар. Цунгахьа доагӀаш я Пайхамара къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام, къаьстта Аятул-Курсигахьа доагӀаш дола къамаьл да-кх, из ламаза тӀехьа йийша волаш вола саг. لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت, аьннад. Ялсмале чувахара из юхатохаш дола хӀама дац шоана, из валар мара, йоах. Хьа фу яхар да из? ХӀара ламаза тӀехьа Аятул-Курси хьо ешаш хилча, хьонеи ялсмаленеи юкъера валар мара дац хьона. Хьо венначул тӀехьа ялсмале гӀоргва хьо, аьнна. Иззал боккха кхаъ баьккхаб вайна цу тасбихьагахьа, цу Аятул-Курси ешаргахьа. ТӀаккха из бахьан долаш вайцига дукха мел болаш болча наха хоза из тасбихь лораю, лелаю, из еза хиларга хьежжа. Иштта цун тӀехьа 33-за سبحان الله алар, 33-за الحمد لله алар, 33-за الله أكبر алар. Цул тӀехьа бӀаьла чакхйоаккхаш: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير алар. Цу тасбихьагахьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, имам Насаичо цӀена долаш дийцача хьадисагахьа аьннад: غفرت له خطاياه ولو كان مثل زبد البحر. Форда тӀара чоп миссел дукха дале а, цун гӀалатлонаш гешт дергда, аьннад. Цун гӀалатлонаш гешт дергда, из тасбихь цо ешаш хуле нагахьа санна хӀара ламаза тӀехьа. ТӀаккха цу метте даиман из мо хьадис хьадийначул тӀехьа белгалдаккха тоам болаш долча белха болх малагӀа бар ба? Из гӀалатлонаш, зӀамагӀа дола къинош да цу метте ловш дараш. Амма бакъда доккха дола къинош сага деш хилча, цо цу метте тоба де деза. Цо тоба дарца. Из фу яхар да? Ший даь долаш дола къино дехке а ваьнна, кхы дергдац аьнна, шийна тӀаийца чӀоагӀо яь, Даьлагара цо гешт дар дийха, из цу къинох юхакхийтта волаш хилча, тӀаккха цун къиношта гешт дергда доккхачарех. ЗӀамагӀчарна гешт деш Дала иштта хоза къахетам байтаб вайна, из тасбихь ешарца дале а, е ламазаш дарца дале а, е марха кхабарца дале а, дукха вайна Дала дукха вайна къахетам болаш денна совгӀаташ да-кх вай цунах. ТӀаккха уж аз ювцаш йола тасбихьаш, хӀанз вайцига дукхагӀа лелаеш йола тасбихьаш, царна дозал хьоахадаьд-кх вай. Амма бакъда уж йоацаш кхы а дукха тасбихьаш я. Суратул-Ихлас дешар «قل هو الله أحد» да-кх из. «قل أعوذ برب الفلق» дешар, «قل أعوذ برب الناس» дешар, тӀехьара хӀара ламаза тӀехьа уж дешар, кхы а дукха тасбихьаш я, ший саго дича бакъахьа долаш дола хӀама малагӀа дар да. Цхьа тасбихь дӀаӀомаяьй цо, цхьа тасбихь лелаеш ва-кх из. Шийна кхыяр белгалхинначул тӀехьагӀа кхыяр хьатӀаӀомаю цо. Иштта кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг-кӀезиг соввоалаш, соввоалаш, уж шийна цу ламаза тӀехьа ешаш йола тасбихьаш хьадукхаяр а, дукхагӀа уж ешар, хӀана аьлча Даьла хьоахавар яхаш дола хӀама деза долаш долча хӀамах хӀама да из, сий долаш долча хӀамах хӀама да из, вай ялсмале, иншааллахӀ, чудугаргдолаш белха болх ба из. Раьза хилва. ХӀанз, Адам, вай из тасбихь хьоахаяь йолча, хи кегийча наха хоатт-кх тасбихь, Аятул-Курси, хӀара саго ешар деза да, е жамаӀатаца Ӏа йийшача мегаш я из аьнна, из моттиг белгалъе вай хӀанз. Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисаш белгалдир вай, из тасбихь йийша вола саг валар а, е цу ялсмален юкъе пардо хургьяц валар мара яхаш. ХӀанз из моттиг хӀара саго ше ешар тожа йолаш моттиг я. Цу метте ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа оаз Ӏоеш тасбихь ешар Ӏаламнаха юкъе башха даьнна латташ дола хаттар да из. Цхьаболчар шортига ешар тожалагӀа лаьрхӀа, вокхачар из чӀоагӀа ешар тожалагӀа лаьрхӀа. Должно. Амма бакъда цу шаккхе оагӀорахьа саго теркам лаца дезаш дола хӀама малагӀа дар да? ХӀара саго ше из Ӏойийшар езагӀа йолга. Ӏа иштта йийша, вешта йийша. ЛадувгӀаш ца вагӀаш. ЛадувгӀаш ца вагӀаш. ЛадувгӀаш ца вагӀаш. Ӏайха Ӏойийшар, из суннат дизза хьо кхоачашде воаллаш хилча, Ӏайха Ӏойийша еза из. Цунах кхыдола къамаьл дагӀа дагӀац. Саго ше Ӏойийша еза из. ЖамаӀатаца дале, хӀаране тӀехьа оалаш йийша. Цига денз цхьа из тоабанца ешаргахьа, цхьаь ешаргахьа, ший-ший Ӏаламнаха къамаьлаш доах царгахьа. ТӀаккха цу къаьстта из тоабанца ешаргахьа, вай ШафиӀий мазхӀабагахьа, тожалагӀа из лоархӀаш йола хул из дӀа Ӏомадар никъ. Цу метте юкъе боагӀаш хилча. ХӀана аьлча, тахан доккха жамаӀате вай нийслой, маьждиге вай нийслой, хьабаьхка кегий бераш дале, е кхыбола нах бале, дукха нах болча метте, уж тасбихь ца ховш бола нах нийслу. ТӀаккха цу имамо дале, кхыча саго дале, царна из дӀахьалха яккхарца дӀа Ӏомаю цар из. Из пайда боал цунах, хӀама дӀа Ӏомадар пайда боал цунах. Цига денз аз ма аллара, башха даьнна долаш дола Ӏаламнах, иштта хӀара саго ший йисте ваьнначул тӀехьагӀа шортига ше Ӏойийшаргья яхар, чӀоагӀа ешаргья яхар, из башха даьнна долаш дола хаттар да, цига денз цхьа иштта хилча, саго ше Ӏойийша еза из. Ше Ӏойийша еза из, дӀа ладувгӀаш ца вагӀаш, шийна из ховш хилча, ше Ӏойийша еза из. Я, раьза хилва, Адам, баркал. Адам, тӀаккха цхьаькха хаттар да-кх вай бусалба вежарашка хетташ, хӀанз ламаза моттиг хувцар хьакъехьа. Хьай фарз деш метте суннат де деза оал цхьаболчар, е цхьаболчар оал, из дӀахо ваьнна суннат ламаз йистар дар деза да аьле. ХӀанз моттиг белгалъе вай. Ламазагахьа моттиг хувцаргахьа, вай ШафиӀий мазхӀаба хиларгахьа, вай ШафиӀий мазхӀабо цунгахьа фу йоах аьлча. Пайхамара хьадис доах, Ӏалайхи ссалату вассалам, фарз ламаза юкъе, суннат ламаза юкъе юкъ къоастае яхаш. Къамаьлаца къоастаяь, дӀа-хьа валарца къоастаяь. ТӀаккха имам Нававийчо, рахьимахӀуллахӀ, йоах, цу метте цу къамаьло вайна тӀанийсду, йоах, фарз ламаз Ӏа даьчул тӀехьагӀа хьо юстара ваьнна, моттиг хийца-хийца, Ӏа суннат ламаз дар хьона дезагӀа долга. ТӀаккха из цу метте тарлуш хиле да из, тарлуш хуле. Масала, цхьайола моттигаш нах готта бохкаш йолча моттиге тарлуш хулац из, е из болх хьо лербе эттачул тӀехьагӀа, еррига низам дувхаде моттигаш хуле. Цига денз цхьа дезагӀа из хилар белгалдоаккхаш, имам Нававийчо йоах, из моттиг хувцар тожалагӀа да. ТӀаккха имам Рамлийчо йоах, вай Нихаятул Мухьтажа ший жайнагахьа, вай мазхӀабагахьа воккхагӀча Ӏаламсагах саг ва-кх из. Цо йоах, из дукхагӀа сужуд деш йола моттигаш Ӏа совъяхар, дукха Ӏибадат деш йола моттигаш Ӏа совъяхар хьона тӀехьа кхоана доагӀа долча къематдийнахьа тешал дергдолаш да. Тешал дергдолаш да. Тешал дергдолаш да из. ТӀаккха вай моллагӀа цхьа хӀама белгалдоаккхача метте, ер иштта хила деза аьнна белгалдоаккхача метте, цхьадола хӀама декхар долаш хул. Е болх мишта ба, дикагӀа да хьона яхача наькъа тӀа, дезагӀа да хьона яхача наькъа тӀа чудоагӀаш да из. Цига денз цхьан метте ший деррига ламазаш саго даьд аьнна, цунах бехк хулаш моттиг яц. Цига денз цхьа вай ШафиӀий мазхӀабагахьа, аз хьога ма аллара, из моттиг хийца-хийца, цу моттиге дукха хьона тешал дергдолаш, цу моттиге дукха Ӏибадат деш йола моттигаш хьа совъергйолаш, из болх бар дезагӀа да. ДезагӀа да. Раьза хилва. ТӀаккха, Адам, цхьаькха суннат да-кх вай ламазгахьа леладеш кулгаш хьалъайдар. РукуӀе водаш, сужуде водаш кулгаш хьалъайдар. ТӀаккха из моттиг белгалъе вайна, сунната мишта доагӀа из белгал. Ламазгахьа ший-ший хӀайъаташ, куцаш да-кх цу ламаз дара. ТӀаккха цу ламаза куцаш белгалдоаккхача метте, къаьстта вай ШафиӀий мазхӀабагахьа, тхьовра денз цхьа наха дӀаӀомадаь цхьа жайнай цӀераш я-кх, махьалаш аьле оалаш. Да, махьал. Цу жайна тӀа доагӀаш дале, моллагӀа ШафиӀий мазхӀаба фикъхӀ вай хьалаьцача, моллагӀа жай вай хьалаьцача, из болх суннат хилар. Из болх суннат хилар белгалдоаккхаш да. МалагӀа болх ба из? ДӀадехкача хана Ӏа ши кулг хьалайдар санна, хьо рукуӀе водача хана из ши кулг хьалайдар. Хьо рукуӀера хьалверзача хана, «سمع الله لمن حمده» аьнна, хьо хьалверзача хана ши кулг хьалайдар. Хьалхара аттахьият дийша-дийша, хьо урагӀвоагӀача хана ши кулг хьалайдар. ДӀадехкача хана, айдеш санна, ши кулг хьалайдар. Цунгахьа, масала, имам Бухаречо бӀарчча баб даьд ший жайнагахь, цунгахьа хьадоагӀаш дола хьадисаш. Пайхамарагара, عليه الصلاة والسلام, дукха хьадисаш, пайхамара асхьабашка дукха асараш хьаденад из болх баь хиларах. ТӀаккха цхьавоагӀа тахан иштта я цунах. Из суннат долча балхах болх ба, беза болча балхах болх ба. Цига денз цхьа вай мехка хӀанз хьал вай теркам лаьцача, кхыболча Ӏаламнаьха мнени а да-кх вай цунах, къамаьл хьаийца, из хьа ца лайдачар дукха лелабу. МалагӀа Ӏаламнах ба уж? Къаьстта Абу Хьанифат болча Ӏаламнаха, дӀа тхьовра заман чухь Куфате болаш болча Ӏаламнаха, кхы а боккхий Ӏаламнаьха цӀераш йоах цу метте, из болх беш хиннабац цар, уж дӀадехкача хана ши кулг хьалайдеш хиннадац цар. ХӀана аьлча цар Ибн МасӀуда къамаьл хьаийца, цо ламаз царна белгалдоаккхача хана, из дӀадехкача хана ши кулг хьалайдаь хиннадац. Иштта из хаттар башха долаш, латташ хилар бахьан долаш, цхьаболчар леладеш, цхьаболчар ца леладеш моттиг вайцига нийслу, цунах цхьа вӀаший инкарло еш, цхьа вӀаший гӀерта моттиг яц из. Вай ШафиӀий мазхӀабагахь из суннат долча балхех болх ба. Цига денз цхьа из ца леладечар тӀатовзаш йола моттиг Абу Хьанифат мазхӀабагахь из цу Ӏаламнаьха хьадоагӀаш долча къамаьлах тӀатовзаш да. ТӀаккха из адам из кулгаш хьал ца айдар, хьал айдар суннат дар белгал ма даьдий вайна хӀанз. Из кулгаш хьал ца айдар суннат да аьлар, из мишта хул? Хьал ца айдар суннат. ХӀа, цу нагахь санна ший вокх мазхӀабагахь тӀа а тайжа, ший вокх мазхӀаб леладеш волаш вола саг дий, цу Ӏаламнаьха жоп да из. Да, да. Вай тахан луш дола жоп малагӀа дар да? Вай из ши кулг хьалайдар суннат долча балхех болх ба. Дас хьо баркал. ТӀаккха хӀанз ламаза латтача хана, вай имам хӀанз хьоахадаьр, дукха дувцар, ШафиӀий мазхӀаб да-кх, имам ШафиӀий رحمه الله. ТӀаккха маьженаш хьеяр хьакъехьа. ХӀанз дукха бӀаргагу-кх вайна кӀезига маьжен хьоаеш, дукха маьженаш хьееш, тӀаккха хи боккхийча наха кӀезига зем боаккх цох. Хьалха хье ма йора маьжен, лор ма йора, хӀанз кегийча наха чӀоагӀа дукха хье ю, метта бу аьнна. ХӀанз из моттиг белгалъе вайна, маьженаш хьеяр хьакъехьа. ХӀанз вай боккхийча наха дувцаш дола къамаьл Ӏа хьоахадаь хилара яхац. Хьалха заман чухь вай даьша чӀоагӀа ер дин боча леладаьд цар. Леладаьд, да. ЧӀоагӀа боча леладаьд цар дин. Ламаз деш йола моттиг, ламаз деш дола барзкъаш, ламазаца хоттаденна долаш дола хӀама, динца хоттаденна долаш дола хӀама, Къуръанаца хоттаденна долаш дола хӀама. ДӀа Ӏарбий меттала яздаь каьхаташ тӀехьа, царна тӀехьа доккха хьурмат деш. ЧӀоагӀа ер дин долаш дола хӀама дий, иштта баша-башаш цхьа чӀоагӀа лерхӀамца леладаьд цар. Из бахьан долаш царгахьа дукха тахан цхьа кӀезига из мо долаш дола хӀама юкъе даьлча халахеташ хул, боккхийча наха хӀаьта хеташ хул. Ламазагахьа нагахь санна цу ламаза ший белхах доацаш Ӏа маьже хьоаяр, ламаз дохадеш да нагахь санна кхозза вӀаш тӀа долаш Ӏа хьоахайой. Е цхьа маьже кхозза Ӏа хьоайой, е вӀаш тӀа долаш кхо маьже Ӏа хьоайой. Цо ламаз дохадеш да вай ШафиӀий мазхӀабагахь. Цо ламаз дохадеш да, цига денз цхьа из кхозза маьже хьоаяр вӀаш тӀа долаш маца лоархӀаргда вай? Аьнна хаттар оттача, из наьха Ӏурф оал-кх цох, наьха оамал, наха кхетадеш долаш дола хӀама я-кх из цу метте. Цунга хьежжа хургда из, йоах. Цу юкъе Ӏаламнах ба-кх аьнна, цхьан ракаӀатагахь из хилча. Цхьан ракаӀатагахь из хилча, кхо маьже хьоаяр ламаз дохадеш да аьнна, хӀа, вӀаш тӀа долаш лоархӀ. Цхьаболчар цу юкъе цхьан дакъагахь Ӏа кхо маьже хьоаеш да аьнна. Хьо, масала, рукн юкъе Ӏа йоалийтача, уже вӀаш тӀа хилар дӀадоал аьнна. Из наьха шоаш хьакхетадеш дола хӀама, дукха маьже хьоаяьй-кх цо аьнна, хеталуш боарам я из хилча, тӀаккха из ламаз дохадеш хургда аьнна хьоахаду. Кхо маьже цхьана хьоаяр е, е цхьа маьже кхозза хьоаяр да из. ТӀаккха саго ламаз деча хана цо дешаш йола тасбихьаш яле, дешаш дола Суратул-Фатихьат дале, Ше деш дола ламаз фу болх ба бӀаргачакхетабеш, цу ше дешаш долча хӀаман маӀанаш кхетадеш, цу саго моттиг лорайича, ший ламазагахь маьже хьоай дагайоагӀаргьяцар цунна. Из вай ламазагахь Даьлах кхерар совдаккха дезарах белгало я из. Даьлах кхерар совдаккха дезарга вай ламаз цӀенагӀа де вай хьажа дезарга белгало я из. Вай дӀа кхыча гӀулакхашца уйла дӀаухаш хилар, маьженаш дукха хьоаеш хилар. ХӀанз из вай даьй хьоахабаь долаш адам Ӏама хьоадаьр из, из вай даьша ца ховш лела мишта да из. Из деррига хайнад царна, из йишарга, хӀаьта из Ӏа яхача беса из дин вордер духьа, из ламаза хӀама хьурмат дер духьа, чӀоагӀа лорадеш хиннад цар, хьалха оалаш дар-кх, ламаза хьо эттача ӀайегӀа хӀама санна, иштта нийсвац из аьнна, метта ца волаш. Из тожана болаш бола из никъ бий, Даьлах кхерар цу ламазагахь совбаргболаш бола никъ. Из лорабеш хиннаб цар. Даьла раьза хилва хьона, Адам, баркал укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, шун экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доалаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.